Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksotaia angni gitalgipa aro fresh fresh video-na mo. Dakemina da·alde chinga ia Don Bosco guest house-o ong·enga. Unigimin anga da·o pringo na·simangna bang·gija chingni Don Bosco ia college-ona re·baaniko na·simangnaba mesokatgen bang·gija. Dakemina niangaibo na·simang video-ko mo, anga na·simangna mesokatgen. Ia ang ripeng. Hi, hello inatboda. Hi. Aro ia saksa. Hi, hello. Subscribe ka·bo, subscribe, like. Ia. Aro donga, aro mesokatgen anga room-o. Dakemina room-oni ong·katjoljole anga na·simangna mesokatgen mo. Aro angni ripengrang gimikko anga mesokatchengna. Ia saksa donga. Hi. Ia. Aro ia saksa donga, ia. Ia, ia. Hi. Ia, ia, ia. 3 baji, 3 baji. Dakemina da·o room-oni joljol ong·katgitenba mesokataigenok. A·palchi anga ong·katangenga. Dakemina mesok joljolatgen na·songna. Ia, a·paloni anga mesokatgen. Dakemina ia guest house number 1309-o chinga roenga. Dakemina anga da·o mesokatgen Don Bosco College-ko. Ne. Ia. Anga uko re·ange mesokatgen. Views dil·aro mo, views dil·a, unigimin anga mesokatgen. Ne. Namen views dil·a, view anga mesokatgen ga·supile. Da·o gimikan classroom-de kulihade kulitokaha. Indiba da·o maiba morning walk. Ia, kelkikode ojawaha. Ia, dakpile views dil·a. Niatbo ia, dakpile views dil·a. Oh, ga·su. Aro ia ga·sujok. Anga kosakode ka·atenga. Iarang. Ia. Iarang. Dakpile views dil·a. A·palchiko mesokatgen anga. Sile. Ne. Iarang. Don Bosco College. Wow, ande an·senga dakpile. Anga da·ode gittamgipa gadango ong·enga. Anga joljol re·ange mesokatgen. Ia. Grill teka. Dakemina anga a·palchikoba mesokatenga ia. Grill teka. So, mesokatenga iarang. Aro ong·katanggen anga, indiba uchide re·angjawaha. Anga da·o ong·onanggen. Classroom-rang kulijok ia, commerce room. Ia. Da·o anga step-ko ong·onangenga. Ong·onangemina da·o anga mesokatgen ne. Ia second floor. Second floor-ona sokaha. Ia, second floor. Indiba anga direct first floor-chi re·anggen. Dakemina a·palrangko anga mesokatgen. Ia. Ian last floor ong·aha. Last floor. Nibo, dakpile mande bang·jok. Ia. Class jokahakon. Anga mesokatna a·palchiko silemingna. Ia. Dakpile silaba. Ia me·chik re·baenga. Ia, uchipak donga. Tenga ia a·paloni. Ia, college. Iarang manderang roe dongtokenga iarang. An·seng, an·seng. Ia, silpile ka·atnamo, dakpile sila. Scenery silode silaia. Anga uchiba re·ange mesokatgen. Gimikkon mesokatgen, watjawamo. I think. Roe dongtokenga iarang. Dakpile silaba ia. A·paro outside-o re·roroemingna ka·atengjok, dakpile sila. Mo, mikrontangchi nikosa sila. Indiba sakgipinrangni photo-rangko nika ong·ode sile nikenchim ong·oba, on·titi dingtangaia mo. Real-o nikosa ga·sua iarang siljok Asoka tree-rang ia. Iarang mande bang·a ka·ataigen mo, mai chona kata. Achi. And also, yeah. Iarang manderang roe dongenga, class-na sengengakon. Mesokatna manderangni roe dongakoba. Class-na senge dongtokenga uarang da·o. Bon kami anga da·o ua basketball kal·gipa maibaniko, field-niko mesokatgen, uno manderang bang·e roe dongenga. So, uko anga mesokatgen mo, na·simangna bang·gija mesokatgen. Da·o anga re·angenga, uchi ka·emingna mesokatgen ne. Nimna niangaibo mo, ande an·sengenga da·alde, pringni ong·ani gimin. Nimin anga mesokatgen, na·simangnaba. Iarang. Ka·machi anga ong·gon nangjawaha. On·tisa mande bang·ani mikkango maibaenga. Inimin re·angjawajok, uan mesokatengjok na·simangna. Au. I think. Ian DBC College-o join ka·giparangni student-rangni garirang ong·a. Ianon indake line by line park ka·enga bisong. Sile nikaha mo. Aro garirangba ga·su ga·su donga. Iarang. Sile nikjok. Dakpile. An·sengpila mo. DBC. Don Bosco College Tura. Ya. Darangan nika aro ma·sia ia DBC-kode. Uni gimin anga angni re·baani gita, angni duty-ni gita, angni side-ni gita anga na·simangna bang·gijasan mesokatenga, ne. Uni gimin da·alni video-de iarangsan. Mo, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.